Тілер, қора, телефон. Бәлке Дим-Димочка яңаны алғаннардыр. Ухы, Нолик, тұқта. Шәт. Ух, артыңа қора. Ой. Дим-Димыч, болыс, біз сенің телефонны құтқарабыз. Ә, бұл менікі түгіл. Ой, Катина қалған ол. Катя! Катя! Мене инде киткенде. Ой, СМС келді. Сен аны оқырға жиенмейсіңдір бе? Йоқ, белгілі. Бәлкі онда керекле бір язылғандар. Дим-Димыч, кіші хатларын оқырға ярам.